Jazz Richards ar Gicri. Miles Davies yn penio'n glir. Ond nôl mae'n dod. Ffos mae'r ergyd yn cael ei harbed yn dda. A Rio Dyer oedd ar ergyd trod chwyth Persbeck ar arbediad. Ath e chydig o fôr y mynydd o'r arbediad na. Tafliad hir gan Miles Davies. Sodiad hyfryd at Lewis Harling. Richards at Kane Owen. Owen yn torri tu fewn. Owen yn chwilio am Raffel i mewn. Ac yna a Lewis sy'n rhoi Pen-y-bont ar y blaen. Cyd chwarae hyfryd gan yr ymwelwyr yn gynnar yn y gêm. Bale yn torri'n garedig i Lewis 45 oed. Ail gôl y tymor iddo fe ac am gôl bwysig. Ryan Reynolds a Kane Owen sydd dros y gicrydd. Owen y capten! Taran o ergyd ychydig heibio'r postyn. Kirkhoff eto. A Kane Owen. Yn y gyfle i newid cyfeirydd y chwarae, ond y Bale mewn i drad Raffel. Raffel mynd ar draws y cwrt Cosby. Y croesiad. Mae'n y beniad rhydd. A Lewis wel, neb yn agos ato fe'n gwisgo glas. Croesiad da o'r dde. A Lewis dwi'n siŵr oedd e mewn dau feddwl fanna. Ond y peniad yn syth at Zach Jones. Dyma Kane Owen. Peniad Miles Davies arbediad ragorol gan Zach Jones. Y ddau gefnwr yn cyfuno. Y gicrydd gan Owen. Peniad Miles Davies. Arbediad rhagorol Zach Jones. Mae mewn yn isiel tro hwn. A tuag at Jeffries yr athi. O'ch chi'n gweld y syniad yn un dda. Jeffries yn cyrraedd yn hwyr. Elliot Richards. Richards eisiau creu hanner cyfle i groesi. Mae mewn at Raffel. Raffel sydd wedi cuddio'r Bale yn dda trwy gydol y noson. Doi o'i amgylch. Kirkhoff! Yn fflachio ar draws y cwrt bach. Gabriel Kirkhoff dal i ddisgwyl i gôl gynta yn uwch gyngrau'r Cymru. Bu bron iddi ddod fanna. Jenkins yn rhyfeddol dal ar y ca. Gosod y Bale tu ôl i Kane Owen. Owen, y man y dynnu arno fe fanna, dos posib na, medde cynorthwydd y dyfarnwr. Hanner cyfle fan hyn i groesi. Taylor Crosdale, y cyffyrddiad ola. Mae oddi ar y linell. Wel, sut yn y byd nath ar adar greision ddim union i'r sgôr fanna. Oedd Martel Taylor Crosdale yng nghanol y cyfan. Y croesiad yn dod mewn. A Pen-y-bont yn sefyll yn gadarn. Yn benderfynol ddim i ildio. A mae'n parhau. Hwlffordd dim Pen-y-bont 1.